balet. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Dipsy, Lili, Po. Telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Nekoč je v deželi telebajskov Dipsy delal obrate kot baletka. Lej! Dipsy vrti! Dipsy vrti! Vrti! Dipsy vrti! Dipsy vrti! Dipsy vrti! Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Dipsy! Lej! Imamo baletno predstavo. Obujemo si čeveljce. Tako, ena zate in ena zate. Hvala. Imamo čarobne palice. Kmalu bo predstava. Ti moraš tudi sem. Prav. Ste pripravljeni? Tada! Tada! Priklon. O, kako lep priklon, zelo lep priklon. Obožujem balet. Pridni prsti, poredni prsti, pridni prsti, poredni prsti. Roke kot roža.
Tako, ja. To so čarobna stopala. Plešemo v krogu. Sledi vodi. To je konec predstave. To je konec predstave. Hvala, da ste prišli. Lej! Še. Imamo baletno predstavo. Sledi vodi. Obožujem balet. To je konec predstave. Čas za Tidli bajske. Gremo se igrat. Čisto vsi tidlibajski se igrajo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink. Ruru, Dagldi, Mimi in Nin. Vijolična, Tinky Binky. Tokrat se bo s tidlibajski igral Dipsy. Dipsy igra s Tidlibajski. Se igra s tidlibajski. Ojla, Tidlibajski. Ruru, Dagldi, Mimi in Nin se hočejo igrati z Dipsyjem. Dipsy se bo igral vrtavko. Dipsy igra vrtavko. Vrtavka. Dipsy je zelo osrečil tidlibajske. Dipsy ima rad tidlibajske. Dipsy rad Tidlibajske. Zdaj je igre konec. Konec je. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagldi, Mimi in Nin. Pa, tidlibajski. Se vidimo? Se vidimo. Telebajski radi plešejo balet. Radi balet.
In telebajski se imajo zelo radi. Oh. Telebajski imamo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! Za Konga. Za 9 gorami in 9 vodami, telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. Ja, 4! Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky. Pinky, Pinky! Dipsy. Lili. Po. Telebajski. Telebajski. Živijo. Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Hojla! Ča! Ojla! Juhu, juhu, juhu! Juhu! Ojla! Ojla! Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po!
bomo konga. Pripravljeni? Gremo! Dajmo. Konga. Držim prijatelja. Rada imam kongo. Lahko plešem. Rada plešem. Smo v vlakcu. Radi imamo. Čuču. Konga. Moj najljubši ples. Spustimo se dol. Gremo na tobogan. Lej! Še! Ojla. Hojla! Plesali bomo konga. Konga. Rada imam kongo. Lahko plešem. Nekoč so v deželi Telebajskov telebajski plesali kongo. Telebajski plesali kongo! Telebajski so se izmenjavali, da je bil vsak na začetku vlakca. Telebajski izmenjamo. Prvi je bil na vrsti Dipsi. Dipsi! Dipsije. Smo? Dipsije. Potem so telebajski slišali zvonjenje. Kaj to? Bil je bajskofon. Telebajski se morajo oglasiti.
Bajskofon! Bajskofon! Vsi telebajski so se oglasili na bajskofon. Vsi telebajski oglasili! Hojla, telebajski. Hojla, bajskofon! Telebajski, čas je za Kongo bajskofona. Kongo bajskofona! Kongo bajskofona! Papa, telebajski. Papa, bajskofon! Ni več! Telebajski radi plešejo Kongo. Radi imamo Kongo! In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa! Čas za telepapa! Ne! Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! Stvari. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, Eden! 2, 3, 4. Telebajski. Čas za telebajske! Tinky Binky. Pinky, Pinky! Dipsy. Lili. Po. Telebajski. Telebajski. Živijo. Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Nekoč so v deželi telebajskov telebajski imeli stvari. Telebajski stvari. Tinky Binky je imel torbo. Ha! Pinky, Pinky ima torbo! Dipsy je imel klobuk. Juhu! Dipsy ima klobuk.
Klok, klobuk, klok, klobuk, klobuk. Lili je imela žogo Lili skače žoga. in Po je vozila skiro. Povozi skiro. Potem so telebajski imeli druge stvari. Druge stvari? Druge stvari? Druge stvari? Druge stvari? Druge stvari? Druge stvari? Dipsy! Klobuk! Klobuk! Druge stvari! Kaj so dobili telebajski? Hej! Tinky Binky je imel klobuk. Tinky Binky ima klobuk! Dipsy je imel torbo. Dipsy torba. To torba, to torba, torba. Lili je skakala po skiroju. Lili skače skiro. Lili skiro. Po je imela žogo. Po ima žogo. Tinky Binky! Dipsy. Lili. Po. Ojla. To je škatla s stvarmi. Kar odprijo. Pa poglejva. Kaj boš naredila? Notri je zelo veliko stvari. Kaj je v škatli? Rada imam stvari. To je rjav kamen in izgleda kot klobasa. Rdeč, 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 vijoličen, svetleč gumb. Iz teh stvari bom zdaj naredila plažo. Previdno. Glej, to je popolno za morje. In trak za pesek. Pero za sonce, da bo izgledalo res toplo. To je školjka. Ja, kam boš jo dala? Zalepim jo gor. Super. Kaj pa ta? Vata za oblake. 8. Kaj pa imaš to? Svetleč papir bo pa za brisačo. Ima pikice. Rdeča bunkica pa za rakca. Še kaj drugega? Robček za valove. Končano. Odlično. Moja plaža. To je škatla s stvarmi. Iz teh stvari bom zdaj naredila plažo. Pero za sonce, da bo izgledalo res toplo. Končano. Pa, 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 pa. Ojla.
Po je stala na hribu, ko se je pojavila nova stvar. Nova stvar. Bila je cev. Cev. Po je pobrala cev. Pobrala cev. Pobrala cev. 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 Po je pogledala skoznjo. Skozi cev. Po je videla rožo. Roža. Po je videla Lili. Lili. Hola. Hola, Po. Hola, Lili. Hola, Po. Hola, Lili. Kaj to? Prosim, kaj to? Cev. Cev. Lili je pogledala skoznjo. Lili, pogledala skozi. Lili, pogledala skozi. Hvala, Po. Lili je videla Dipsija. Dipsi. Ojla, Lili! Hola, Dipsi. Po, kaj to? Cev. Prosim? Cev. Cev. Dipsi je pogledal skoznjo. Hvala, Lili! Dipsi skozi cev. Dipsi? Vidi Tinky Binky! Lili, cev, prosim. Prav, Lili. Tinky Winky, Tinky Ha, Winky. Lili vidi Tinky Binkija. Po, cev, prosim. Tinky Winky, Tinky Winky. Po, vidi Tinky Binky. Tinky Binky. Ha? Hojla, Dipsy! Hojla, Lili! Hojla, Po! Ojla, Tinky Binky! Hola, Tinky Binky. Hola, Tinky Binky. Telebajski imajo radi cev. Moj, moj, moj! Moj, moj! In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Papa. Ne. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! Vožnja z vlakom.
devetimi gorami in devetimi vodami. Telebajski se bodo igrali z nami. 1, Eden! 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Pinky, Pinky! Dipsy, Lili, Po. Telebajski, telebajski, živijo! Moj, moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Ojla! Čuču! Ojla! Ojej! Čuču! Pinky, Pinky! Dipsy! Lili! Po! Gremo se voziti z vlakom. Jaz tudi! Na plošči to v jezero. Jaz vidim vlak. Jaz vidim vlak. Glej! Jaz ga vidim, rdeč je. Imate karte? Ja? Naj vidim? Ja. Hvala. Ti imaš? Lepo, najlepša hvala. Ali misliš, da se bo hitro peljal? Usedi se k meni. Zelo hitro se pelje. Vsi na vlak! Pa gremo. Joj, kako zelo glasen vlak. No pa pojdimo. Tudi žici so. Ali misliš, da se bo hitro? Vidim tudi motorni vlak. Tam je bager, glej, glej. Zelo hitro smo se peljali. A ne, kmalu bomo končali. Papa. Še!
Vsi na vlak! Gremo se voziti z vlakom. Pa gremo. Na vlak gremo. No pa pojdimo. Ja! Ali misliš, da se bo hitro? Papa! Nekoč se je v deželi Telebajskov popeljala s telestrojem. Telepuding čuču stroj. Telestroj bo kmalu odpeljal. Po, si, Gremo! luči ugasnejo in se prižgejo. Vožnje je konec. Telepuding je končan. Telestroj je naredil veliko telepudinga. Veliko pudinga, veliko pudinga. A Po ni mogla sama pojesti vsega pudinga. Ne sama. Zato ji ga bodo pomagali pojesti še drugi telebajski. Telebajski jedli telepuding. Zato jih je šla iskat. Po išče telebajske. Čuču. Čuku, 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 čuču. Čuku, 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 čuku. Niso bili v bajsko domu. Čuku, čuku, čuku. Ni telebajskov. Zato je šla iskat druge telebajske ven. Po išče telebajske zunaj. Čuku, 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 čuču. Čuku, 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 čuču. Čuku, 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 čuku. Po je našla Dipsija. Ojla, Dipsi. Ojla, Po. Dipsi na čuču stroj s Po? Prav. Čuču. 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 La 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 la. Čuču. Potem je Po našla Lili. Ojla, Lili. Ojla, Lili. Ojla, Po, ojla, Dipsi. Lili, na čuču stroj s Po in Dipsi? Ja, prosim. Čuču. Čuču stroj. Čuču. In Po je našla Tinkija Binkija. Ojla, Tinky Binky. Ojla, Tinky Binky. Hojla, Po, hojla, Dipsi, hojla, Lili. Tinky Binky, na čuču stroj s Po, Dipsi, Lili? Prav! Čuču! Čas je bil za telepuding. Telepuding! Telebajski imajo radi telepuding. Telepuding! In telebajski se imajo zelo radi. Tinky Binky rad telebajske.
Telebajski imamo zelo radi. Cmak, cmak. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lily. Papa. Papa, Po. Papa. Boo! Ne. Papa, Telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! Papa. Papa. Papa! Za Glasba. Za 9 gorami in 9 vodami, telebajski se bodo igrali z nami. 1, Eden! 2, 3, 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky. Tinky Binky! Dipsy. Dipsy. Lily. Po. Telebajski. Telebajski. Živijo. Moj, moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Hojla! Ojej! Tinky Binky! Dipsy. Lily. Po. Lily. Lay. Hojla! Oyla.
Kako zelo zanimiv stric. Igra zelo veliko inštrumentov. On je one-man band. Živjo, živjo, živjo. To so orglice. Veste, kaj je to? To je banjo. Tamburin, boben, činela in še ena činela. Če damo vse skupaj, je to one-man band. Ste pripravljeni? 1, 2, 3, 4. Igram inštrumente kot one-man band. V roki banjo je, zadaj boben sliši se. Vse ljudi zabavam, ker jim glasbo rad igram. Rad jih nasmejim in jim pesem podarim. Brcam z nogo v tla, v meni ritem igra in povabim ljudi, da zabojimo vsi. Zadovoljni so in ploskajo močno. Igram inštrumente kot one-man band. Papa! Papa! Lej! Še! Še! Ojla! Hojla! Kako zelo zanimiv stric. Igra zelo veliko inštrumentov. On je one-man band. Papa! Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za pop glasbo. Pop glasba. Najprej se je pojavil mikrofon. Mikrofon. 1, 2, 1, 2. Tis, tis. 1, 2. Tinky Binky je šel pogledat mikrofon. Tinky Binky mikrofon. Hojla! Hojla, mikrofon! La, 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 Tinky Binky! Potem so se pojavili bobni. Bobni? Bobni? Dipsy je šel pogledat bobne. Dipsy gleda bobne. Ojla, bobni. Potem se je pojavila trobenta. Lili je šla pogledat trobento. Lili, trobenta! Na koncu se je pojavil še velik klavir. Klavir? Takole klavir. Ojla klavir.
Telebajski so igrali pop glasbo. Predstavljamo naše telebajske. In en, in dva, in en, dva, tri, štiri. La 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 la. Tinky Binky. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La. Dame in gospodje, fantje in dekleta, predstavljamo vam naše telebajske. In en, in dva, in en, dva, tri, štiri. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Telebajski imajo radi pop glasbo. Moj, moj. Moj, moj. In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Papa. Ne. Papa, telebajski. Papa. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa. Blatne stopinje. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky. Tinky Binky. Dipsy. Lili. Po. Telebajski. Telebajski. Živijo. Moj, moj. Ojej. Kam so šli telebajski?
Tinky Winky! Dipsy! Lili! Oh! Hojla! Gremo na sprehod. Vreva avgust. In bova čisto bosa. Pridi, Penelope. No, ne tako hitro, vzemi si čas. A je fino? Malo me bode. Pridi, Penelope. Tukaj je sled. Penelope, bodi previdna. Pridem dol. No, pridi, kar skoči sem dol. Wow, ta je velika. A glej, ta ni jelove stopinje. Grem po stopinjah, vidim kamne. Glej, to zmorem čisto sama. Tukaj smo. Šla bom čez lužo. Je zelo mehko. Skoči v lužo. Boš skočila? Skačem po luži, glej, mami. Mami, glej, imajo stopinje. Noge si boš morala umiti. Blatna si. Hej, glej, našel sem vejo za plezat. Hej, tu je Pipa. Pipa je tukaj. Pa sem. Papa. Gremo na sprehod. Pridi, Penelope. Tukaj je sled. Skačem po luži, glej, mami. Glej, imajo stopinje. Noge si boš morala umiti. Hej, tu je Pipa. Papa. Nekoč je v deželi Telebajskov Lili imela zelo blatne noge. Presnito! Potem se je pojavilo nekaj posebnega. Kaj je to? Kaj je to? Preproga. Preproga? Kako zelo je lepa. Lepa je. Lili je po njej hodila. Lili hodi gor. La la la, la la la, la la la. Lili hodi gor. Ojej, poglejte, Lili je pustila blatne stopinje po preprogi. Ojej. Kako zelo je blatna. Blatna je, ojej. Lili je vedela, kaj sledi. Zapela je posebno pesem. Lili, pesem pela. Preproga, la la la, preproga, la la la, preproga, la. Bila je spet čista. Čista. Kako je čista. Čista. Potem je preproga izginila. Ni več. Papa. Potem je Lili slišala zvonjenje. Bil je bajskofon. Bajskofon. Bajskofon.
Bajskofon! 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 Dipsy! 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 Bajskofon! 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 O, bajskofon! Po! Budi se po! O, bajskofon! Bajskofon! Hvala, Dab-Dab! Bajskofon! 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 Ajla, Tinky-Binky! Ajla, Dipsy! Ajla, Po! Hojla, Lili! Bajskofon! Bajskofon! Kdo se mora oglasiti na bajskofon? Tokrat se bo na bajskofon oglasila Lili. Lili oglasila! Lili oglasila! Hurra! Bajskofon! Hojla, Lili. Ajla, bajskofon! Lili, čas je za ples bajskofona. Cin, cin! Ples bajskofona! Cin, cin! Lili! Cin, cin! Papa, telebajski. Papa, bajskofon! Ni več! Telebajski zelo radi plešejo. Telebajski radi plešemo! In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj! Moj, moj! Čas za telepapa! Čas za telepapa! Ne! Papa, Tinky-Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Papa! Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! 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 Zapro Le počakaj. Za 9 gorami in 9 vodami, telebajski se bodo igrali z nami. 1, Eden! 2, 3, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske! Tinky-Binky. Tinky-Binky! Dipsy. Lili. Po.
Telebajski, telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Nekoč je bil v deželi telebajskov čas za teletoast. A Tinky Binky, Lili in Po so morali počakati, da bo toast pripravljen. Teletoast! In potem so morali še malo čakati. Teletoast! In še malo čakati. Teletoast! In potem so morali čakati še malo dlje. Toast je bil skoraj nared. Teletoast je bil nared. Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Oh, Dipsy! Oh. Gremo v park s svojim dedkom. Vidiš ta hrib? Z avtobusom greva. No, morava čez cesto, zato greva kar do prehoda za pešce. Boš pritisnil gumb? Ja, No? Močno pritisni. pritisnil bom gumb. Počakava na zeleno. Zelena je, Pridi, greva. pa greva. Kaj pa ta pi pomeni? Da lahko greva čez. Čakava na avtobus. Čakava Kar dolgo že ni avtobusa, ne? in čakava. Medtem ko čakava, igrava igro. Srebrn, srebrn, črn. Kdo vidi rdeč avto? Poglej tja, glej. Rdeč, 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 rdeč. Avtobus, avtobus, končno. Živijo, gospod voznik. Živjo, bo šlo? Greva v park, v redu?
Papa, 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 papa. Lei! Še, še. Še! Hojla. Hojla! Hojla. Kar dolgo že ni avtobusa, ne? In čakava. Avtobus, končno. Tale sedeš. Tako je. Papa. Tinky Binky, Lili in Po so pojedli toast. Teletoast! Nunu je posesal. Hvala, Nunu! Zazvonil je bajskofon. Kdo se bo oglasil na bajskofon? Tinky Binky na bajskofon! Ne! Lili na bajskofon! Po na bajskofon! Ne! Tinky Binky, Lili in Po so morali počakati na Dipsija. Dipsy na bajskofon! Dipsy! Dipsy! Oh, Dipsy! Dipsy! Hojla. Dipsy! Hojla. Dipsy, oglasi se! Dipsy! Počakajmo. Čakamo. Dipsy se oglasi. Hojla, Dipsy. Hojla, bajskofon. Dipsy, čas je za ples bajskofona. Ples bajskofona! Ples Papa, telebajski. Ni več. Telebajski imajo radi bajskofon. Radi bajskofon. In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Čakamo. Moj. Čakajmo, moj. Čas za telepapa! Čas za telepapa! Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Bu!
Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa!